Sulev, see on minule teadaolevalt esimene kord, kui sul on PÖFFil on maailma esilinastus. Mis tundega sa tänasele õhtule vastu lähed? Ma lähen sellise mitte väga mugava tundega. Miks mitte väga mugava tundega? Aga esilinastused ongi sellised, ükspuha, kas ta on siis, kuidas seda nimetada, kas ta on siis maailma esilinastus või on ta siis lihtsalt esilinastus või ta on selline, tavaliselt esilinastus tehakse nendele inimestele, esimene esilinastus tehakse nendele inimestele, kes on selle filmi juures grupis tööl olnud ja näitlejad ja nii edasi. Et ega see kunagi ei ole, vähemalt minul ei ole see selles mõttes nagu oodatud päev või, et teistpidi on hea, et sellega lõpevad need pained, mis ühe filmiga kaasas käivad ja kuna mängufilmi tehakse Eestis nii pikalt, siis on vist näha, et need painajad on mu kallal olnud päris pikalt. Sulev described his ambivalent feelings towards this premiere because first of all, it's a relief because you can finally put the film out of your hands, but at the same time you're there watching the film with the crew for the first time. So yeah, a lot of emotions in there. Aga räägiks natukene ka filmist nüüd. See film toimub siis 3 ajastus läbi 3 aegruumi 19. sajandi lõpus, 1949. aastal ja tänapäeval. Ja see läbivad siis 3 karakterit, keda mängib realist, aga mingis mõttes võib öelda, et tegu on hoopis ühe karakteriga, kes nagu manifesteerub erinevates aegades. Et kuidas sina seda näed, seda karakteri arengut ja miks otsustasid teha just sellisel kujul, et 3 filmi ühes? See on selline suur kiusatus olnud anda järele sellisele võimalusele, et ütleme, selline aeg, mis ühes filmis on, et see siis venitada mitu korda pikemaks, kui on ühe inimpõlve eluaeg. Tähendab, elu kestab ja sellele kiusatusele siis oli põhjust järele anda, sellepärast, et kogu lugu sai tegelikult alguse sai keskmisest novellist, mis on päris elus juhtunud ja mille rääkis mulle üks minu ema tuttav, keda ma ei teadnud, aga kes tahtis seda mulle just rääkida, mitte üldse sellepärast, et ma sellest filmi teeksin, aga tema tahtis rääkida ühe jutu, mida talle tundus, et ta ei tohi seda rääkimata jätta. Et sellest sai alguse, ma tundsin, et see on selline lugu, mida võiks siis ikkagi mina võiksin juba jagada, aga ta ei ole, ma ei tahtnud teha täispikka filmi sellest loost. Ja siis tulid see esimene ja 3. novell tuli sinna juurde. Aga selline, et ma ei tea, kas see peategelane nendes novellides ta on ikkagi erinev inimene. Tähendab, tal on igas novellis oma nimi ja ta elab just selles aegruumis, mis on selles filmis või mis on siis selles novellis. Et ma ei liidaks neid kuidagi kokku, aga samas kuna nad 2 tunni jooksul kõik ühes filmis näha on ja jooksevad, siis
tekivad nagu mingisugused seosed nii esimese kui kolmanda, teise, kolmanda, esimese. Et see on selle vormi võlu minu jaoks. Brief translation. Sulev told us a bit about the backstory. Actually, the center novella is based on a true story that one of his mother's friend told her, not to make a film, but he was inspired by this, and then he didn't want to make this into a full-length film, so he decided to, at one point, add the first bit and the third bit. And to my question, is it Real plays three characters there? I asked is it like a one manifestation of a single person in three different times, but he said no, that although they have a lot of connections, it's still three different characters. Kaie-Ene. Sama küsimus tegelikult sulle, et kolmes erinevas ajastus toimuva filmi loomine, et see on 3 erinevat ajastust, väga palju erinevaid, väga erinevad keskkonnad, mida oli vaja luua, toota, et kuidas sina kommenteeriksid seda väljakutset? Et kas see oli kuidagi erinev kui eelnevad filmid, mida te olete koos tootnud? See oli kuidagi keerulisem? Ma arvan küll, et see oli erinev, sellepärast, et tegelikult on tegemist 3 filmiga, mis siis sai ühe filmi nime all toodetud ja ühe filmi võimalustega ja mida väiksemad võimalused, seda keerulisemaks asjad muutuvad. Aga film on valmis. Kas te olete tulemusega rahul? Aga mis te ootate, et ma ütlen, et seekord ei tulnud välja? Mina oleksin rahul. Kaie-Ene told us a bit about the production, that it's a great challenge to make 3 films, basically with the budget of 1. But I think she confirmed that they are happy with the results. How big was the budget? Oh, sorry. I'm sorry. Could we do the questions with the mic? Yeah. Could you please tell the budget of the film? The budget was 820,000 eurot. It's 820,000 euros. Yes. And I come from Latvia, from Riga newspaper, Diana Yegor-Sirahomovic. Could you please tell why you decided it to make as a co-production with Lithuania, and was it more Lithuanian part technical, or can you tell a little bit? The question was money. And me tegime leedukatega koostööd sellepärast, et Leedu koostööpartner pidas seda lugu heaks ja oli valmis Leedu filmikeskuselt raha küsima ja see on ka üks asjadest, mis aitas meile selle filmi lõpetada. Yes, the Lithuanian party liked the story a lot, and they were also willing to ask the Lithuanian Film Center for their support, so that was like a vital part in completing the film. And in the budget, how big is Estonian and how big is Lithuanian? 10% from Lithuania. I have a question to director. Would you say that it's a feminist film in a way? So there is this feminist message at the center, or? Ma ei ole küll mõelnud, et see nii on. He hasn't thought of it this way, but mulle üks tuttav režissöör ütles, et kõikide heade filmide peategelased on alati mehed, sest et meeste sellist mingisuguseid jõujooni ja mingisuguseid muutumisi on palju huvitavam jälgida kui naiste omi, et
et võib-olla peale sellist jutuajamist mul tekkis see tunne, et ma ikkagi tahaksin midagi teistmoodi teha. Et eelmise filmi peategelane oli tegelikult Jeremia Juunas Kirotaja, kes oli siis mees. Well, one of his friends, who's also a director, once told him that all good films are starred by men. The protagonists are men because the characters of men are more interesting to watch, how they progress in the story. And but Sulev felt that because his last story had a male protagonist, that he now wanted to sort of do something different. Ja ma ei kahetse oma otsust. And he doesn't regret his decision. Aga see film, ma ei seostaks teda feminismiga kuidagi. But he wouldn't tie it with the ideas of feminism? Et pigem on inimene seal peategelane, mitte mingisuguse kindla vaate või maailmavaate läbi viia. That the protagonist is still human as such, not something that represents an ideology. Aga minul on ikkagi, ma tahaks võib-olla seda teemat natuke veel puudutada, et mul on kõik küsimus, et tegelikult ikkagi on need sotsiaalsed suhted ja just selle naise roll ühiskonnas on ikkagi üks nagu läbivaid motiive minu arust kõigis loos, eriti tugevalt just kahes esimeses loos ja on märgata ka teatavaid nagu muutumisi, millele mulle tundub, et see film ka juhib tähelepanu, et mis on kahel erineval ajastul nagu ikkagi muutunud, on toimunud mingis mõttes progress või teatav liberaliseerumine, kuigi ma kindlasti ütleks, et nõukogude ühiskond on nagu liberaalne, aga ta on, seal ei toimu enam nagu seda näiteks kaubitsemist naise pruudiga. Et kuidas seda kommenteeriksid? Ma ei oska kommenteerida, sellepärast, et ka esimese novelli, see ei ole fantaasia, eks ole, et esimese novelli selline teema on võetud Eesti kirjandusest. Et ma ei mõtle, et see oleks nagu kuidagi ühe autori ja ühest novellist võtta, ta ikkagi sellest kirjandusest, mis tollest ajast nagu räägib ja ka mingisugustest suulistest pärimustest. Et kui ma esimest novelli me mõtlesime ja kirjutasime, siis oli väga palju oli juttu ka, ma käisin Setumaal ühe inimesega nagu konsulteerimas ja mul on veel mitu Setu inimest on tuttavad, kellega ma siis sain nendest asjadest rääkida, et oleks võimalikult nagu lähedane sellele, mis tol ajal toimuda võis. Aga see ei ole mitte mingil juhul, see ei ole nagu kriitika. Et minu jaoks ei ole kriitika. Et see on pigem selle aja paratamatus. Nii nagu ka teine novell on selle aja paratamatus. Hästi pikk jutt. So I asked if Sulev still has something in comment on the fact that the women in especially in the first two characters are still somehow representing the social bonds situations, the situation of women in particular, especially the first one where a woman is still, a bride is still something to bargain with. And then we have some kind of a liberalization. Well, something happens in the second bit, because in the Soviet times there is more chance to choose for a woman. But Sulev said that he has taken his subjects from literature, and they're like a common motif, especially the first bit. But he doesn't still pursue social criticism. That he's
just trying to show the things the way they were. And he even visited Setomaa, the Setoland in southern Estonia, to consult with the locals to make the first novella feel as authentic as possible. Ma ühe asja veel lisaks, et kui rääkida esimesest novellist veel, siis ükspuha, kuidas noor pruut, kuidas ta elu läks, kas ta sai õnnelikuks või ta ei saanud õnnelikuks, kui ta läks kodust ära pulma eelsel päeval, kui ta läks kodust ära, siis oli selline traditsioon, et ta ei tohtinud sinna koju mitte kunagi enam tagasi minna. Kas mingi häda või rõõmu või ükspuha millega, et kodu uksed olid tema jaoks selleks, pandi lõplikult kinni. Et see tol ajal oli niimoodi. Sulev also described the tradition which was a fact in those days in the first novella, where according to the tradition, when a woman is married and she leaves the family, her home, then those doors are closed to her forever. She can never, under any circumstance, she will never be able to return to her childhood home after she was married. Te jagate oma näitlejaid Rehepapiga. Reaalest ja Jörgen mõlemad on seal ja mõnes mõttes, kui algab see esimene novell, siis see äratundmise koht on hästi tugev. Kas teil endal, kuidas see filmi valmimine oli, et kes oli ees, kes oli mees ja kas see ka, olete te Raineri filmi näinud või, et kuidas teil need suhted on oma näitleja ja konkureeriva filmiga? Et täpsem oleks öelda, et tegelikult Rehepapp jagab oma näitlejaid meie filmi näitlejatega. Et me alustasime aasta varem, tähendab esimese novelli me tegime aasta enne seda, kui Rehepapp üldse käivitus. Et ühtepidi on muidugi väga tore, et noored ja tõesti väärt ja andekad näitlejad saavad filmides, Eesti filmides mängida. Aga jah, et see oli ette teada, et meie film nagu tuleb hiljem välja. Aga see on, nii juhtus. And the question was that did they know when filming that the actors playing the protagonists, especially in the first story, Realest and Jörgen Liik, they also played lovers also in the film by Rainer Sarnet called November, that premiered at the beginning of the year. And Sulev said that actually they started shooting a year earlier even, so they didn't know because they had already shot some bits, like the first bits, but their production process was so much longer. But he also expressed how happy he is that those talented actors get to work that much. Ja ma võin veel lisada, et sellel põhjusel ma ei ole siiamaani ka novembrit vaadanud. Et kuna meie film oli töös ja ma ei tahtnud, et ei olnud lihtsalt minu enda jaoks oli mingisugune selline reegel, et ma lõpetan selle filmi ära ja siis et see minu jaoks on veel novembri esilinastus tegemata. Aga see kindlasti tuleb õige pea. And that's the reason why he still hasn't watched November, because he wants to shelf this project first mentally, and then he will watch November. Aga mul on, Kaie-Ene on näinud, nii mul on agent olemas. Kas meil on veel küsimusi? Ma ei tahaks, ma üritan seda sõnastada nii, et ma ei riku kellelegi selle filmi lõppu ära, aga minu arust seal lõpus toimub üks selline väga märgiline
stseen marionetiga, et kas see on mõeldud nagu mingi sellise trikina natukene, mis peaks panema võib-olla midagi filmis teistmoodi tõlgendama? Ma ei tea, kas teistpidi tõlgendama, aga selline lõpp, mis toob siis ma arvan sellise vaataja, kes nagu jaksab selle filmi lõpuni vaadata, toob ta uuesti nagu filmi algusesse tagasi selle sama Saska monoloogi juurde seal Aida ukse taga, et mulle endale tundus, et see on nagu selline ilus lahendus, et ja samas kolmanda novelli peategelase ehk siis Lunalee selline pihtimus. Kui me terve novelli jooksul ei saa aru, mis teda vaevab või mingisugused märgid on, aga me nagu meelega ei ole tahtnud nagu kuidagi vaatajat väga kindlas suunas suunata, pigem et ta võib-olla mingisugustes kohtades leiaks väiksegi puutepunkti iseendaga või siis oma eluga. Et siis seal lõpus ikkagi nagu natukene oma peategelast siis avada rohkem kui võib-olla terve selle 3 novelli jooksul. Et selline väga, väga inimlik igatsus, mis meis kõigis ju on, et leida elus mingisugune kaunis pidepunkt. I asked about the ending scene, which brings the story back for a second to the first novella, the scene with the marionette. I won't go spoil it, but I asked if this is some kind of a key that might symbolically reconfigure the story a bit or give some new layers of meaning that weren't there. But Sulev commented that first of all, it's some kind of a tribute to a person who has managed to watch the long film until the end, and to make this circle and bring them back to the first scene behind the barn where the character played by Jürgen is inviting the woman to leave. And this is the only place where he claims that he actually tried to make this human connection with the character, the female character playing with the marionette, to give the viewers some kind of like a knob to hold on, like something in the film that they could relate to. Do we have any more questions? And our transmission is about to end. We have the film premiere tonight at 6, and there are a couple of tickets left, so please hurry because it's a great film. Meie ülekanne on lõppemas. Me täname Sulev Keedust ja Kaie-Ene Rääki ja soovime teile tänasel maailma esilinastusel palju õnne ja ilusat esilinastust.